Norok no belai ka kami marok kai turu bisu wan sumaya bo suno 30 tarik go 29 tarik go so kono khane kaisa no man bisu ke borok 30 tarik go suno nungkha meeting khai nai log no DM saklai rika thane demarcation khai di joint demarcation khai jan bage joint babe demarcation khai kya khai mane bebag ADC area khobjak nokha bor nagar panchayat khaimen jagawa thike apro boro khain hai tei se sapira omo tabungla sing demarcation tei se khaipina ADC government by state government joto unko nai nai khaiye abon kore borok saklai pinai ini samani abo borok suno thokika actually borok kono sungbai tei sa demarcation renani kok sayaoina borok mia 31 tarik gono borok abo saklai rika monakor panchayat hisabe borok diklai गाबोन बागे बाइक तमांगा से 1 तारिख को दिनै जानुवारि 1 तारिख को बाइक तमांगा से हानाय कागज सैगुलाय सैयै हानाय याफोर बायना नांका सिने एडिसि एरिया बुजबुतै के खब जाका ए गाबोन बागे ताखुक्तै बुखुरक आं जतन थनि कयना मुसुङो सिंगर गुबुनो राजनीतिक तर जायगायाव दफा खामफ्रायनि बागे सिने हा याफातलाना हाना नारायनानि बागे जे बाबे सिनि एडिसि द जनरल खाइ दंखा abon besingo nagor panchayat senamai borok tabu khanya nai toka abo to sing sinani nangka abon bagi sing phadi sing tamu khabono narek nai sing amo wansono nangai phia ba osobai thaglakmo judi borok kaham ke demarcation khainai ADC area no ya khari yangke sobala koto solina asuk jara jonogon rok jotono khatijak amo civil society hisabai sing wajagawa politically civil society hisabai sing warma thakya so abo joto ready jonogon ready au jonogon afurun borok saimanai tamung nai ya aboni bagai sun jotono ready tongnani thu ang asung koinai sini lukurang ma joton hambai ke norok jotono khanai tongkhana tei nugibo tongkhana media rokti je chini o bisram ganso nagar panchayat khaina naine kaisa borok notice ramani ke nagar panchayat to borok khaina ni bagai se borok no mana khaya borok khaiting haipono no saimono o koyedino media o je nagar panchayat khaina thangmani jagao sini ADC ni gabangma elaka khop jagi tongkha gabono teinai sing koyedin sekang 29 of hainai sing memorandum submit khaibekya ke singno DM sini honorable DM singno ringkha 30 tariko ringini singapro gabangma kok salaimani bisingo bo sakaje ADC area je kalai tongmani je disputed area tongmani abo khobja galak nei GPO phaigala nagar panchayat snamai manglak nei anke ama hekeno sing bo semte kok burkhate joint visit khanye nei joint spot visit khanye nei anke abono teino sing nai tongmani sing document collect khai tongmani je omorok ADC khobjago mo khobjago nei anke a bisingo no tini hai tini 31 tarik anke o tini 1 tarik tini Mia 31 tarik Mia 31 tarik tini delimitation abo final karir kha anke a final karir mani anke abo without any notice abo phaikya hotat sing saimane tini 1 tariko sing hain hai ma phaile kwa DM no tekaisa hain hai chithirna ni bagni chithiroi a jaga sing DM bai malai pok saka tei bono kabangma sing document bor khaje omorok ADC khobjago omorok khobjago nei sing bono document bor kangke bosno tabuk to singno asa seri ro boje singno khobri ro je a jaga ro khobjag lag je spot visit khlaina tongmani a spot visit abo khlaijagi bo tongnai tei o samung nagar panchayat khlaina thangmani a samung no bo chengsawi tlangjak nai nei gaboni bagai tini ang sengjo toro phaini ro press meet ma khaimani karon omono je sing chini o bisramganj area o tongnai ro je o jaga khobjagi tongnai ro borok isari di ma tongnai tamni himale sing saimono kabangma officers ro singno asas roi a asas no puron khayang mani nugo abon bagai tini to sing bobai malai phaikya bo saka sate choli tongnai tei spot visit bo choli nai a JDC ni area no exclude khaijak nai nei
Angke hypono judi bo sengno ringlia hangka angke sengjok to ready ma tongnai kotor protest khaina ni bagai omono no ang বিশেষ খাই চিনি লুকুরকন যে নাই টংনাই মিডিয়াও নাই টংনাই না কক কেসানা মুসুঙ্গ আংকে তাই চিনি অ জায়গা হাইজাক বর্ণ কক সিংই মাননর নংনি সোंजानाय রকম